Happy Mother's Day. Juon jar kiiō, ña mejaṃ Anij Ḷọkḷọk Jemem ilañ, kōmij bar juon alen nōbar im kaṃṃoolol eok ilo jota in rainin. Kōm kobatok kiiō ilo am pād iṃaan mejaṃ ilo jikin kabuñ jar in. Āinwōt tok ñan celebration ko an rainin, āinwōt juon rainin an wōj kaṃṃoolol Anij kōn ṃaṃa. Ṃokta jān am naaj letok ippān doon, bōk ṃōttan ṃōñā kab dān ilo jota in rainin, kōmij kōkōj ñan eok aikuj kappok Jetōb. Kōjeraaṃṃan ṃōñā kein, kōjeraaṃṃan kōm ilo am naaj bōk. Eṃṃanḷọk kōrā rein ro rej jinem rainin. Kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan rein rej diktak in ṃaṃa ilo ilju in service. Ledik rein nejin, bar ajri rein jejjet. Bwe kōjeraaṃṃan iien in Irooj, jolōt celebration eo naaj bōk jikin āinwōt am eṃṃanḷọkjeṇ, eḷaptata kaṃṃoolol Anij kōn mothers ro ilo rainin. Bwe bar juon alen, kōjeraaṃṃan tebōḷ in, kōjeraaṃṃan kōrā rein, kōjeraaṃṃan ṃōñā kein, kōjeraaṃṃan program kein. Ilo am bar edik im kūr ilo etan Nejūṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Kwōleḷọk kabbokbok Jisōs. Ṃokta jān an leḷọk ñan tikōn in, kalikkar ke aolep program ko ilo jota in renaaj itok ñan program eo an. Tikōn, chairman eo an, ak jenaaj letok ñan ḷọk eo an eṃṃan bwe ren tōl ilo jota in. Kabbokbok aolep. Happy Mother's Day. Ready? Ready? Never mind. Mind, mind. Program an eṃṃaan an kōrā ioon raan in Mother's Day Sunday. Ej dikdik ñan ṃōñā. Ej kōrā ṃōñā.